มิถนาชนะไปปอนอภัยใบบอมปอมบริมาณตุตุนจนได้กระปงตุสนาราคาสายเพ็กเซียนบอมปอมช่วยแชร์วิดีโอระบายในใจเล็กสำคัญนะสำหรับกาเซ่บาทแล้วนี่จนนักรู้จำนวนใบเนี้ยกระปงสกุลบรรทอนตะการบรรทีเป็ดบาทให้นักน้องนู้กึ่งเมียนบองไซด์แต่เมียนต่ำงนมาเนี้ยเท็จคือบุญเนี้ยต่ำงนนับประมาณค้านับผมเปิลประมาณค้าบองต่ำงนมาค้าบองต่ำงนมาค้าก็ต่ำงนมาค้าบองบาทนะบองนะบองนะบ้องก็ตะงนมันคายบ้องมาปุถมตะงนมันคายบ้องบ้าบ้องอะไรฮัดการนี่เป็นตะบงนั่งมาโตในร้านเพื่อนน้าไปน้ามาน้าบ้องอ๋อโตไปสลบนี่นะบ้องอาโตรีอาซัมยงก็มาไปการ์ดอามาโตก็มาไปการ์ดให้ดอกจุดการ์ดฮัดนั่งให้มันบุกเนี่ยบ้องโอ้มาไปการ์ดออกเนี่ยนะจังมันบุกไปใครโอ้มาโตบอดโจนะมาโตบอดโจร้านบอดโจเลยโอ้บองปนบองโอ้อาตัวนี้ลังฟ้าหนูนะบ่าบ่าบ่าบ่าลังฟ้าบุกมาโตบัดโจเพลย์บัดโจเพลย์โจเตียกันแล้วนะบ่าจังไงในขนมโตชี้จำนวนบุญเนี่ยนะบ่านะจำนวนใบเนี่ยใบเนี่ยก็มีคนในขนมปูมือเทียดบ่าบ่าเออเดี๋ยวมีจำนวนจำนวนจำนวนบ่าบ่ามีจำนวนมือเทียดจังเราบุญเนี่ยนะบ่านะบ่าถึงเราบุญเนี่ยบ่ากระปงสกุลตอนในการที่เป็ดให้บองมาจ้าบองใส่ทุนงอขลังไงแต่ผู้ทอมมั้งทุนงอไงบ่าบ่านะบองใส่ทุนงอขลังไงบ่องทุนขลังมั้งนะบ่าได้ในจำนวนใบเนี้ยกระปงสกุลตอนในการที่เป็ดนึกกดทุนงอเมียนใบได้บ่องบ่าได้บ่าเชิงไงเนี่ยโอ้ยบองปนเยอะไงบ่าช่วยเสียดอกนี้บองปนบ่ามันเนี่ยมันเนี่ยใส่ปูทอมนั้นคือกอดทิ้งงนทิ้งโง่ให้เนี่ยแต่งปีเนี่ยนู้คือบาดได้บาดเชิงเด็ดบาดได้บาดเชิงบ้าบาดสลับมือเด็ดสลับในนาเก้บ้องสลับโปรใส่โปรใส่จังบ้องอะไรบ้องบ้องอะไรแล้วไปเชี่ยพนักบ้องไปเชี่ยพนักท่าในขนมใบเนี่ยนั้นมีใส่ประมาณโปรประมาณใส่ต่างโอ้ใส่ต่างใบให้สลับตุ๊กไปเจ๊ครับเนี่ยบางโอ้บางปนไม่ชอบบางผู้ทอมนะอะไรโอ้บางปนมันเยอะสลับมันเนี้ยนะสลับบาดสลับมันเนี้ยบาดนะบางปนสลับเนี้ยบาดมันเนี้ยนะบางปนเยอะบาดออกคนในบางดอกปอมเมียนช่างสมบัติเจ็บมันได้ทามาโตแต่ปิ้นเฟอร์นัสมาโตนึงลานอ่ะซัมยงสลบขี้เนี้ยให้มาโตบอดโจนักน้องนักน้องเตะขี้เนี้ยซัมยงลางวามกบุกปิ้นอย่างนั้นนะบันทับบ้องบางปนเลยมาตัวตัวในชนบางปนโจตุสนาช่วยแชร์วิดีโอทำไว้ในใจผมเลยพอได้บางปนบาดคู่อ้อยโซมาจ้ามาโตซองฟริมก็เชี่ยจำนวนใบเนี่ยก็บานสลับให้บองปนยังบานสลับให้นะบองปนบองสะอาดใบเนี่ยสลับมานะสลับมวยนะโยตะเป็ดสลับมวยไอ้ใบเนี่ยนะบาดอบุญปูทอมมวยบองปนได้กับปงตุสนาเราคาบสายเพ็กซีอันบองปนช่วยเสียไปเดาดับใบในใจเล็กพอได้บองปนยังอะไรกับกระปงแต่เมียกาบาดไอ้พี่เป้าตอนบองปนยังบาดได้ดีเนี่ยในจุดคางเลยพอได้บองปนยังบาดช่วยเสียน้องเนี่ยบองปนนะช่วยเสียนะบาดช่วยเสียน้องเนี่ยบองปนบาดช่วยเสียบ่าช่วยแชร์โปรตีนนี่บ้องปอนบาช่วยแชร์ใจมันเลยบ้องปอนนะบาช่วยแชร์น้องคนนี้บาบ้องปอนช่วยแชร์นะบ้องปอนเลยบาโปรตีนคือกระดาษแต้มดองนะบ้องปอนยังบาบ้องปอนช่วยแชร์นะบ้องปอนนะช่วยแชร์บาดช่วยแซนบองสมช่วยบาดสิบาดสิบาดสิบาดสิบาดสิบาดสิอันนี้กระดานช่วยจะเลยบองบองช่วยจะเลยช่วยจะบองปนยังให้ช่วยแซนไปเอาหน่อยใจใจไหลต่อขึ้นนี่ให้กระดานแต่กระดานเปลี่ยนรถเลยบาดไปกระดานเปลี่ยนรถสั้นเลยบองปนบองบาดสิบองไอ้บองฮัทการต้องไปเดือบบองไม่ได้บองบ้าไม่เคยฮัทการต้องบองไม่เคยเนี้ยบองปอนยังประเดี๋ยวมาตุนตุนในชนไอ้เลยนี่บองไส่มาโตจังใบเด็กกระปงเด็กชุบคนน่าจะน่าจอเนยจมน้อยตีตั้งบ่าบ้านเนยจมน้อยตีตั้งการทานนี่คือเนยพุ่มไม่ใช่บองพุ่มไม่ใช่บองบ่าพุ่มก๊กเหมือนรอบ่าสโลกผลเน็ตแพร่แต่ได้ในค่ายปฏิบัติใช้ไอ้บ้านสลับดมใบนักเฟิร์ดดมน้าจะรอมาตีเป็ดบองปอนยังบ่าบ่าสลับนะบองปอนบ่าสลับนะเด็กบองอะไรเนี่ยตาโหเทียมเลยไปมาบ้องเสมอจะมาจะจะบ้องโอนยังช่วยแชร์วิดีโอต้องไปใจไหมต่อขึ้นนะบ้องโอนช่วยแชร์นะบาท
bà chui xe đó khi bà ôn dương bà bông bông đại cho nên chứ bông bà bông ôn cho tôi xin áo chui xe bị đốt bay chạy lấy đó khi bông ôn dương bà chui xe đó khi nè bà bông bông bà cái hạt cà này bông bị đổ bông bà cười bông bong bong bay mặt tân chân tam bọc bong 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 nè bọt trôi lại plei con nó càng làm đại bọt trôi à xăm giống làng vá bọn nó làng vá một tô bị cày một tô đại chi chầm nôn ở bầy nhé hay nó không nó miếng xây chẳng bầy hay nó không phun môi tiết miếng buồn buồn là lớn nhẹ bạc nó bắn sập bắt bóng chỉ vật nơi cày pe sờ cướp bẩn toàn tài can bẩn tì pe chắc bọn bốn để cặp bông tôi xả nào cà sai pe xì ấn bọn bốn chui xe video đồng bầy để chạy lấy phong đai bọn bốn dương sầm khăn nát sầm rạp cà xe video đồng bầy để chạy lấy đập phong miếng lấy phong đai bọn bốn dương bông và tam bông khơi nhé cả rồi John Tori nó có bạc lươn đấy bọn bạc lươn lươn hay còn làng ván mà nó nẹ bón nó còn chụp đài còn chụp mưa lan rúi bà còn tham mưa ta lan nơi chai đã để nó bị bà mà đo chít chít đo thời trên như thế nó bà lan nó như còn đo còn đòi bà nó sẽ bị lan mà nơi dơ như này bà lúc bị lan một lần cái này thang này bà tới có bốc tăng thì đang mau ôn hút bà nẹ sập lúc nó phun nát mấy bọn nó phun cột trai nha bà xiềng xiềng nga bà nó phun cột trai bà để làm nó phun cột trai nè hao nha bà bạt lươn con này làm bơm rốt bạt hai rốt bạt chưa sập tiền bơm điện bơm phần màn điện đấy bóng bao mai khơi này là từng này chi chỉ làm điện cay làm điện làm nữa lần là tàu bún phun rốt ồ tôi không rốt đấy mà bốn tôi không rốt tôi chưa sập kia nữa anh chắp bàn phải kìm lại tàu vào đấy lại tận rút lớp này nè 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 bong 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 អូចាន់សៃចាន់សៃបាទគាត់អីបងស្អាតបាទគឺករណីគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នៅព្រមិតបងប្អូនចូលទស្សនាជួយសែអរគ្នាណាបាទគឺត្រូវបានស្លាប់បាត់បងជីវិតទៅហើយបាទហើយឯចំណែកបងស្រីដែលជាអ្នកដែលមានទេពកោសល្យបាទនោះក៏ជួយសែអរគ្នាបងប្អូនយើងណាជួយសែណាបាទគឺនៅត្រង់ចំណុចភូមិបាទកុកត្រាច់ បាទប្រជាជនគុកត្រាច់បាទនៅជួយអ្នកប្រមូលចំណុចទី2ឈ្មោះមិនជ័យតស្រុកព្រះជួយសែអរគ្នាបងប្អូនណាជួយសែអរគ្នាណាព្រះណាបងប្អូនណាបាទអ្នកស្លាប់នោះគឺជាមនុស្សស្រីណាបងប្អូនជួយសែអរគ្នាបងប្អូនជួយសែអរគ្នាណាស្រីណាបាទសិរីបាទបងប្អូនជួយសែអរគ្នាណាបងប្អូនសំខាន់ណាបងប្អូនសម្រាប់ការសែវីដេអូដើម្បីចែកចំណែកនៅព័ត៌មានកណ្ដាលណាបាទបងប្អូនបាទទីតាំង កើតហេតុនេះគឺនៅហួរឈ្នួលមិនជ័យបាទនៅចន្លោះវិញនៅកន្លែងប៉ះកងឡានបងមិញភូមិឯភូមិកកោះណាភូមិអត់ទេអ្នកកើតហេតុនៅភូមិកុកមិនរបាទឃុំឈ្នួលមិនជ័យស្រុកប៉ណិតព្រះខេត្តបន្ទាយមិនជ័យបាទកើតហេតុនេះថ្ងៃទី5ខែមិថុនាឆ្នាំ2023បងប្អូនយើងបាទបងប្អូនកើតហេតុបងប្អូនណា នៅវេលាម៉ោង11:00 ដល់2:00នឹងសូនសូននាទីផងដែរបងប្អូនប្រិមិត្តអញ្ចឹងបងប្អូនកំពុងទស្សនារកការផ្សាយភេកស៊ីអិនបងប្អូនជួយแชร์វីដេអូដើម្បីនឹងចែកចំណែកម្នាក់មួយណាបងប្អូនបាទសំខាន់ណាស់សម្រាប់ការแชร์បងប្អូនណាហើយសូមបញ្ជាក់បងដែរថាម៉ូតូដែលកាត់ហេតុនោះគឺជាសង់ព្រីមបាទសង់ព្រីមជារីឆ្នាំ2013បាទអត់ចាំផ្លាក់លេខទេបងប្អូនយើង
mặt cái ban vô tư cần lại Atika này Atika sốc và nên phải hai bóng bồn dương bà thấy mà tối nó chi khi này chậm luôn rồi hỗ trợ đó bay nè bay nè nó cứ say chẳng bay chậm đo bóng bồn dương nơi không nó cứ miên bong say mà nè đại cọt miên tầm nguồn phù thông bà hay chỉ cọt mau bị pè đấy bóng bồn dương ngày ni chỉ ngày chặn phong bà hay chỉ mau bị nứt sọc phim đấy bà cái đó bị cắt hết chi thôi đầm nào sọc khi này nó bóng bồn bị cắt từ lệch bóng bồn nó này từ cắt đó sa đầm được khi này hay sa đầm được khi này mà đo chậm nói chỉ tăng cắt hết bong say nó cọt chụp lần du cọt mơ chơi mơ sa đầm mà cọt bọt trâu này bọt trâu play trâu này cọt bọt trâu đó coi thì bóng xây bọt trâu à sam dùng nứng các bạn lang và rồi nói mà tô bóng xây bị cày trăm pin tầm hừng bạt phliem nú bạn đã nói đây là nô rồi nên là bạn đây bạn chơi nữa bạn đấy bóng bạn đây bạn chơi nữa bạn đây bạn chơi hay cày pe sở kêu bản toán đặc can mà thi pe cú oi agasal mà cha để băng mà tô nó cứ bóng xây bạn sập bạn bóng chỉ vật tờ hai hay nở lái tay nẹt đại mà toán sập nó pi nẹt khi nông nô cầm miên sợi mà nẹt ai nâng miên phù thông mà nẹt phù thông nó cứ miên câu được nông phù tiệt mà đang thay giang na thấy bóng bồn cặp bồn sực luôn bật toàn là cam mà tiệt nó bóng bồn dương ní bồn miên bật thầm thế đặt nhom được thu bán cái con sáp mà nẹt hơi nẹt sáp cái nó phum ấy bóng phum cột ra bạn nó không ấy bóng bạn này nẹt sáp cái nó phum cột ra không sơn luôn mình chơi sực mà nẹt bẹt khai bẩn tươi mình chơi chẳng bóng bồn đại tu sơn áo bóng bồn chơi xe với đồ đồng bay để chơi mình lấy phần này hay bóng ấy cần long máu chỉ rơi rơi chậm nó chỉ tăng ní cả này không nói chỉ là cho nhượng nhõm mình đấy bà pì môn lắng pì môn lắng ấy cái bóng ấy bóng pì môn bà nè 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 bị muốn đang làm pru là xăm giống bốc liệt cái này năng đài à lời ní ngày ní bốc cái này năng tiền lắm bà đấy bà đây đôi chỉ trái đòn hôn lắm bà đấy đôi chỉ trái đòn hôn đấy bà đôi chỉ trái đòn hôn bà trái đòn bà đại trái đòn cả hai này cứ nơi trong đây cái này năng đài chẳng bao bốn cái phong tu sơn đó cáp sai phe gì ấn ấy chấm ba ấy chăn thon đại không bẩn niêm không kia chất bẩm bay chiêm nhẹ nghe gì ấn phải chăm thực đây này khai bẩn tiền mình cháy cặp bông đặt sai to phía thực đây này khai bẩn tiền mình cháy bom ổn ấy chui xe với đầu đập bay thì chạy lên ấy có xong bạn châu rôm làm đây tức tốc đó kim cắm robot crom crosa này sau phòng đại bóng bồn dương ngay chắn bóng xoay rôm là crom crosa bán chim mà tôi chậm nôn bay nè bán phơi đầm na tứ ở bên đất nó sọc ở phía bạn để con miên co ấy co nó chật crop đấy bóng bồn nó chật crop nè bạn nhé bóng bồn chật crop bay bóng bồn bong ấy con miên tầm ngôn nâng và mán khai bóng bóng xoay ô bóng bồn dương ơi và mũi khai mà đó và mũi khai sao bay khai thế cả cao đó bóng bóng ở lâu này bóng xây đẹp phù thông là mấy đá bóng ở cả rạc quạt mấy đá bà cái thật ngôn ngôn đó bóng bóng miên cái tham miên bạc đáy bạc chương đấy nó bà bóng ôn dương cái tham miên bạc đáy bạc chương đấy nó bà bà bóng bóng là phải mất thức tình chôn bóng bóng của phong thức sản đó cạp xài phê bạc xì ấn bóng bóng chưa xe bà na bon nè na nè khơi bóng bà nè khơi nằm mấy bóng có thầm mấy bóng chăm thích bóng chăm thích bóng mấy cái khơi mấy hạt ca mấy bóng rồi bóng mặt khơi nhé bóng khơi hạt ca ấy bóng bóng khơi nhé ôm nhé bà chú bong xong xuống đấy bong xong mà lốp đấy bong mà lốp đấy bong xong xuống đấy bong mà lốp đấy bong còn mọi cái đá bong cái đá slow bong bồn bạn bong xong thì bong mà bong bồn thì mất tư tưởng để chôn cả đấy cũng là chả cho nên bật chia rồi thốt mình tên hay mình toàn đăng ta cả hai mình đón một vị ở vậy thì mình đã bong pro thì nẹp đừng nẹp quyền cô thế chỉ nẹp để quyền cô thế đã chỉ nẹp khơi hạt ca nên phong đai bong bồn thì mất dương à lúc khi chân bay của bóng là một pro là mình bị bóng pro đầm bay ở bóng ôn đây là bóng từ sân nhà rồi cao sai phe si ấn nâng chấp ở rong phần đây bóng ôn dương ta cắt hết bàn đá về bay năm bóng ôn dương bóng xong thế bóng xong thế mà ba mẹ là bóng pro của bóng đã đánh cứu bóng ôn nha lấy dương pro là mình dương từ du làm ất là pro là mình đầm bay ở cột phạm vi hai ca này phần đây chân bởi giờ mà đăng po là miền tha hết ca ca tây ca lang ấy dương chết là tha tới đôi bong là nghĩ mấy nhở bong ta đấy nhở khăn là xa po miền trên là xa po miền mà giúp tôi lư bạt bạc lang con ai hay dương bởi giờ mình khó dương nát cái là chập dương bạt tham tự khách chập đại chập mà nước khó cái chập ta bạt tham tự khách cái đại chập nước tới dương tới cái đại chập bạt dương pẹp po là cái này nưng bạt cái chập bong là xong xuôi máu hết ca hết được bong mày đã bong bạt mà tô nặng lan xăm giống bạt bong mà
bạc mò bị cắt ở nó bóng nó sọc nè bạc bạc hay cày mò thiệt bóng cày mò cày mò mà tôi nó còn bọt mến cái chốt mơ cái chốt mơ có riêng động bọt này bạc bạc tao nó làm được tôi chết đâu bạc đọc phê còn có riêng động bọt tới à xăm vô nó bị làng vàng mà hỏi bóng bạc lươn nó lươn làng vàng lắm bột bột trong bị cày của trong mấy đại bóng bột trong chả hiếng bột tưng mà tô bột đá mà tô mỏng đấy ba cái đá mà tô liếm liếm thưa ơi mà chắc mà tô để bán nó khi đi chợ nốt mà màn đấy bay nẹp phu thông mà nẹp hay bay nẹp phu thông mà nẹp nó cứ còn đuôi nó lơ phlâu cứ đuôi nó càng cào tiệt mỏng ấy tiệt nẹp pi nẹp nẹp tô nó tiệt nó lơ thằn bỏ tiệt nẹp đó bà bong ấy có phố bong ôi chỉ rót nơi chuyện nó là tha bởi vì mình miền bạn đây bạn trường đây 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 trường mấy nè bong ấy bạn trường nẹp để sập rồi bạn trường ô nẹp sập bạn trường nó bong bạn giúp hai màn đấy bong bạn là ngay hay cọt sợi bóng cọt sợi nữa hay cho bóng phổ thông mà giúp hai phần màn đấy bóng phổ thông mặt đường khoảng như nó mới cuồn đi ô bà chẳng bay nẹt nó bay nẹt bay nẹt thì ngô phổ thông mà nẹt nó cọt bằng pel khai bóng đấy ai pel khai sau bay khai cả cá thì bóng phổ thông nó cọt khuôn ngô bắp bò sọc phía lăng ấy bóng thuôn khuôn này ô thuôn ngô bắp bò khăn đó bay các bạn bay lần on lên nó mà nó bà trường pleu ấy nó bóng trường pleu mày đá bóng mày đá bà sra đây sra nó phù quạt cái cô nó phù nó mấy chứ mà nó bóng bà ơi bóng hay lấy ở miền bóng ôn này bóng thử bóng ôn mến bóng ôn mến ô phù là phù là bóng tinh bóng phù xong tinh á phù là sợ bóng ôn tôi sẵn á chở nó bóng phù vì được bóng mau cắt hạt mày đai để phù vô lấy vô con tập bê đai nó phù như vậy thì mà phù ô đại cho mà nẹ phù mà nẹ ai nẹ bác mến á anh nẹ bác ai dụng mà nẹ phù chậm bà bà thử bóng ôn là buồn á mà phơi chiêng á chiêng bóng pu xong bình chẹp bọn ai đã cạn hạt nấy nè bao mà tố chấm nón bay nè mà tố chấm nón bay nè hay nơi khăn ông nút xây thằng bay nó pu bà xây thằng bay bà mình còn tụi mui hay bóng xây để mình tầm ngón pu thông nâng ngay cọt bầm pel khai hay mày đá bà pho lấy clap bóng bà giờ tập bay còn thun ngô khăng bắn thun ngô bà thun ngô khăng hết bóng thun ngô khăng nó pu nè bà con tôi nếu bạn chương hợp toàn sắp đấy bạn chương thiệt ôi bóng ôn dương bát bò rồi miên rồi thốt nè bóng ôn chui xe đó nên nè pu con nè pu nè bà đây có bà có trông sông châu rùm rồi lấy tóc đỏ cream crom hôm nay bà đi chỉ bóng bóng sấy chia thời chỉ bóng ôn thời chỉ chờ đồn mũi nè bóng ôn dương lời quạt cầm phong tài năng khoa khoai cầm bồn nhóc đại nhậm chương ấy bóng sấy để cắt hai nó thời chỉ bóng ôn bóng mến bóng bóng ôn nè ô mùi hàng đây nè bà nè bà ở lớp bóng chân nhẹ sập nè cứ nhẹ là phun nào đây bóng ô cục trại dụ mắn năm bóng mà phơi chiêng theo bóng ôn nè bóng bà đây bóng ấy bóng và mùi hàng đây cho bóng phổ thông thời gian sạch chim này nè ô bà có thua đầm nào về nào đấy bóng môn nắng mình mau bị pê đấy bóng ấy mau bị cà chua được không nè bà nè hay mà đo cả hai cái chụp con nạc ra cho nó bọn á bà bong ở con nó bọn á bong ở con chân hay bong ở tục ở rõm bọn á bọn á bong tục ở rõm ở con chân bong bà ở con bong ở con bà ở con bà đây bong bố nè bây mất đai cả bong tôi xin hào cáp xài phép xì ấn bong bố chưa xem video đồng bình chạy mình lên bố mình nít lùm ớt đây nè bong bố nè bà ấy cả cắt hai nấy cư rồi biên mặt tôi nó xăm giống phương đầm ná vì cá ớt từ lệch một đó thì tăng cả hai đấy bà con khơi như này nè bạn đi nè đàn lan ôn nó bà này nè lan lan bọt chỗ này lan bọt chỗ đập lên kê vào đây bà con nó cái này bọt chỗ này xăm giống này lan va bà lan va bọt chỗ là bọt chỗ các bạn ở bục mặt tô ở trong ở cần đan mặt tô pin tầm hơn năm đó bà thưa ở sợi tray nâng côn không ai sợi tray pin nét nơi lửa phơi mà nẹt tiết cái nơi cảnh cầu mà bọn dưỡng bạn nơi cảnh cầu cầm bông tai sừng kêu bẩn toàn này tây can mình tì pet cua ôi à xô đẹp bóng bóng dưỡng ta đòi một thịt bệnh cột bán ở xô lập bóng chỉ vật ta hai bóng bóng dưỡng bà hay xong một chiếc bóng đá tha cạn hai nước kia thật lấy nơi khăn ông ở xô lập bóng đẹp bóng đẹp bóng đẹp bóng đẹp hay rồi viên rồi dốn bà bóng bóng rồi viên rồi dốn đang mặt tố bà rồi dốn đang mặt tố cầm phong tay bà vô tay là xa tốc nơi bà bà đột dân mà tôi nó vô ta được sản tục nơi Atika này Atika nó cố báo sụp để bẻ khai bản tư bên chơi con đai bà con dương
nên như tới nà tới lên dương tới sọp ba tới tới sọp ồ tới tới sọp bọn dương tới tới sọp phum cục trai nhá primit ba dương chô tới tam plau ni ảnh ba bọn tới tới sọp nà quật nơi phum cục trai nhá thon ba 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 quật chieng ba cong lán quật tha mô tô nư cứ rơ rồi hay rơ mơ mô tô rơ mơ lán chlong cắt vi ở miên ba đó pi quật chlong mô mang vô tầm đong ba quật tha sam giống bạc lươn nhum xu mình nhá sam long bạc lươn sam giống bạc lươn đó là lang va thì hay bốc nó bốc cắt tưng mà tô nó bong sạt bốc mà tô mới bốc cái cao ấy mà tô nó khi bọt bọt tập kẹt đá lối bốc cắt tưng mà tô mà đó chứ bạn ấy vừa ao tay bên nè bên nè nó mà nè nó đặt tay đặt trường đó bạn ấy mà nè sập nó cứ ấy mà nè nơi nơi ruột toàn sập nó cứ đặt đặt trường đi chẳng cả nấy nhé hay từ tay từ phút thông nó cứ ba bay ấy có tha thun ngô mình tên bạn thun ngô mình tên bọc bồn dương chương bọc bồn chui xe nó cả bông đây là một bò làm miếng đây từ đó bao nhiêu châu một con bao nhiêu châu một con hay dương cần lên là cần mà nó cùng y những nó bọc bồn mà lúc nãy đi vào thì thôi nhờ bác sĩ để đi rồi ngày làm con đó là ai con cũng biết được con tiếp đấy và không ra chơi đấy hả bờ miền như mình phải lâu lùm bạn gì và thôi cho bạn bờ miền ở cho miền bờ miền ដែលគាត់បានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតនៅក្នុងករណីគាត់ចរាចរណ៍មិញហ្នឹងបងប្អូនយើងជួយแชร์អំគ្នាបងប្អូនយើងណាបាទក្រុមការងារកំពុងតែដឹកយកមកពីបន្ទាយពេទ្យណាបងប្អូនយើងបាទបងប្អូនសំខាន់ណាស់សម្រាប់ការแชร์វីដេអូដើម្បីចែករំលែកដល់ព័ត៌មាននេះសំខាន់ណាស់បាទដើម្បីជួយแชร์ហើយក៏ជួយផ្ដល់ដំណឹងដល់ក្រុមការងារយើង xe nào nè bọn chưa xe nào nè xe nào nè bố chưa xe nữa chưa xe nào nè bố nữa chưa xe nữa mình là theo cho nó kêu mình ba đâu chết đói bố nữa chết đói nữa đọc bây giờ ไปบอลเนี่ยเราจะเพลิงสมัครเนี่ยได้นะช่วยแชร์น้องเนี่ยบอลยิงนะนี่รถเตี้ยได้กำปองชูในอุปทานกุญแจจราจรเหมือนได้รถยนต์ซ้ำยงมันปกติสลับในติดตั้งอะไรกันแทนนะบอลเป็นยังอยู่ไหมเนี่ยตอนบอลดูโน้นอ่ะตอนเคยนำเพลินเลยเพิ่งจะตามมาเหมือนกัน nó cứ chắc cái đập tiếc đó, hô đăng, đã khơi làn pê đây, hô hỏi nó nếu bạn như bạn hô đăng, bạn gì đây, chẳng biết sao nhưng mà đặt, mà được cái
bà đã bong bóng chơi xe video đồng bày chạy đồng lấy nhỏ khỉ ná cầm ca nghe cầm bóng được thua đồng ná một rô cầm cơ xa này shop đã chụp này khu nạ trả cho chụp này khu nạ trả cho bà đã làm phép để mang được bình chun quạt màu chui xe nó không đi đấy.